ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun Kinta, loron 25 fulan Janeiru, tinan 2024, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba akordu fronteira Naktuka Oekusi lakon rai barak. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu STL TV, editór Jornál STL, José Koa. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita no mós maluk sira iha uma no fatin ne'ebé de'it maka oras ne'e daudaun akompaña hela programa editoriál. Di'ak, ita hasoru malu fali iha edisaun ohin nian, iha programa editoriál nian ko'alia kona-ba akordu fronteira Naktuka Oekusi lakon rai barak. Ita-boot hanesan Oekusi oan, esplika konteúdu husi editoriál ida-ne'e. Di'ak, hanesan ne'e mosu iha públiku no entidades hotu ne'ebé maka akompaña daudaun, estakamentu ne'ebé maka oras ne'e daudaun tau iha fronteira Naktuka ne'ebá. Halai sees husi estakamentu tuan ne'ebé maka tau ona antes Timor-Leste independénsia, iha momentu ne'ebá Timor-Leste sei hamutuk ho Indonézia, hanesan, sin, horisehik mós ita konsege levanta ida-ne'e. Hanesan títulu ne'ebé maka ohin ita levanta maka lakon rai barak. Loos duni katak iha ne'ebá ne'e, kuandu akordu ne'ebé maka oras daudaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu bá asina akordu ba fronteira ne'ebé maka tau ona estakamentu foun ida-ne'e, ita Timor-Leste lakon rai hektares barak, kuaze 270 e tal hektares iha ne'ebá. Tanba ne'e maka kestaun fronteira terrestre Naktuka iha ona akordu ne'ebé maka husik hela husi nasaun invazór sira, hanesan Portugal ho Olanda ne'ebé maka mai ukun rai rua Indonézia ho Timor-Leste iha tempu ne'ebá, kuaze tinan 450 liubá. Tanba ne'e maka ohin loron Timor-Leste ukun an, tan de'it segmentu balu ne'ebé maka seidauk rezolve i oras daudaun sai hanesan polémika boot ida iha Oekusi, ne'ebé maka ema hotu-hotu kestiona. Kestiona tanba saida? Durante ne'e, povu Oekusi halo natar no halo to'os iha ne'ebá, sein ema ruma maka bá kestiona katak rai ida-ne'e pertense Indonézia nian. Ida-ne'e ema Oekusi maka hela iha Naktuka ne'ebá, sira halai natar no halo to'os iha ne'ebá. Kestaun saida maka ita-nia populasaun iha Naktuka kestiona tanba sira lakon sira-nia to'os ho natar ne'ebé maka durante ne'e sira dependénsia maka'as ba sira-nia natar ho to'os ne'ebé maka oras daudaun estakamentu tama liu fali iha sira-nia área, natar ho to'os iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ita la hatene loos katak ida-ne'e estakamentu ne'ebé maka durante ne'e Estadu rai rua liuliu ekipa fronteira ne'ebé maka durante ne'e halo traballu hodi haree kona-ba segmentu balu ne'ebé maka seidauk loos. Ida-ne'e sira halo sosializasaun ka lae? Tanba daudaun ne'ebá ne'e estakamentu ne'ebé maka sira tau ne'e ne'e sai dúvidas boot ba ita-nia povu iha fronteira Naktuka ne'ebá. Tanba ne'e maka se ita ko'alia loloos katak akordu ne'ebé maka ita dada husi Olanda ho Portugés iha momentu ne'ebá, entaun ida-ne'e se di'ak liu atu nune'e la fó prejuízu tanba akordu ne'e iha nanis ona iha tempu ne'ebá katak mota tuan ne'ebé maka uluk, antes rai Naktuka ne'ebá ne'e fahe husi mota, mota ne'e uluk ne'e ki'ikoan, sai husi mota bolu dehan mota Noemna ne'ebé iha baliza diretamente ho Oepoli. Tanba ne'e maka iha média sosiál ema kestiona katak ema timoroan balu ne'ebé maka durante ne'e, sira lakon mós sira-nia rai, sira hela iha Oepoli ne'ebá ne'e, sira maka fó influénsia ne'ebá ne'e, hanesan deskonfia ida, maibé, deveres husi ita-nia Estadu atu nune'e buka solusaun. Kestaun ne'ebé maka sira husu, maka sira-nia natar lakon, entaun sira husu ba governu liuliu, Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão atu nune'e, bele adia lai, nia asina akordu entre Timor-Leste ho Indonézia ne'ebé maka tuir informasaun ne'ebé maka ita akompaña katak sei asina dia 26 de Janeiro, daudaun ne'e, dala ruma aban ou bainrua hanesan ne'e, asina akordu ona ida-ne'e. Maibé, ema hotu-hotu iha ne'ebá kestiona, fiar katak ita-nia ukun-na'in sira iha nasaun ida-ne'e liuliu, líder, nomor 1, hanesan fundadór mós ba rai doben Timor-Leste, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia bele rona mós preokupasaun husi ita-nia povu, se bele karik mós, hanesan informasaun ne'ebé mak ohin lekar ona iha ita-nia jornál ida-ne'e katak, nia sei tun diretamente hodi halo esplikasaun ba povu. Espera katak antes, nia asina akordu ida-ne'e, nia bele esplika lai ba ita-nia povu kona-ba tratadus fronteira terrestre ne'ebé maka oras ne'e sai ida problema iha públiku liuliu iha rai ketan enklave Oekusi. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka Rogério Lobato, Prezidente Autoridade RAEOA. Tuirmai rai Naktuka pertense ba Timor, governu labele dukur. Ida tan mak la iha orientasaun hapara profesores, tuir tan mai stock out ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares porsentu 13, no ida tan subsídiu hamate kreatividade povu, ikusliu iha pájina dahuluk nian maka rai rahun hafalun kapitál Dili. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk maka Rogério Lobato, Prezidente Autoridade RAEOA. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, obrigadu. Hanesan durante ne'e públiku akompaña katak Prezidente Autoridade sesante nia rezigna an iha fulan hirak liubá, povu Oekusi hanesan manu-inan ida karik nia soe hela nia oan sira namkari la iha aman ida ne'ebé maka bele organiza povu. Serteza ida-ne'e lori novidades di'ak ne'ebé maka krítikas barak ne'ebé maka mai husi sosiedade, no mós entidades hotu iha rai doben ida-ne'e, no fin, lori novidades di'ak katak horisehik, liuhusi Konsellu Ministru, sira deside ona, Rogério Tiago Lobato maka asume knaar Prezidente Autoridade ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tanba ne'e maka ida-ne'e hanesan kanek ne'ebé maka durante povu hein hela atu kura i sai realidade, tanba ne'e maka ami konsidera hanesan notísia ne'ebé maka importante tebetebes atu nune'e ema hotu-hotu ne'ebé maka durante ne'e moris iha serteza nia laran, tanba problema barbarak ne'ebé maka mosu iha ne'ebá liuliu kona-ba hanesan projetu ne'ebé maka la'o daudaun ne'e ne'ebá sé maka atu responsabiliza atu nune'e bele asina sira-nia kontratu hodi nune'e bele kontinua sira-nia servisu, foti osan atu kontinua sira-nia servisu. Parte seluk mós iha ne'ebá kona-ba klínikas ho be ospitais referál sira iha ne'ebá ne'e ne'e la iha aman ida ne'ebé maka orienta, tanba ne'e maka daudaun ne'e iha ona Prezidente Autoridade ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ne'ebé maka lidera husi maun boot Señór Rogério Tiago Lobato, ita espera katak ho novidade ida-ne'e la iha ona diskusaun públiku iha média sosiál no iha fatin oin atu nune'e konsentra de'it ba oinsá atu lori dezenvolvimentu ba rai ketan enklave Oekusi ne'e ba futuru tanba hanesan iha momentu ne'ebá kuandu projetu ZEESM no Prezidente Autoridade dahuluk nian iha Oekusi, Señór Mari Alkatiri asume ninia knaar iha ne'ebá, lori moto ida katak Oekusi maka polu do dezenvolvimentu. Katak Oekusi nia dezenvolvimentu sai hanesan referénsia ba munisípiu seluk. Tanba ne'e maka ohin novidade di'ak ba povu Oekusi no mós povu Timor-Leste katak durante ne'e lideransa ba rejiaun ida-ne'e atu sai polu do dezenvolvimentu no mós sai lideransa ne'ebé maka atu hatutan dezenvolvimentu saida de'it maka mehi husi ita-nia Estadu ba longu prazu ne'e, no sai referénsia iha ne'ebá, sai ona realidade, ukun ona husi Señór Rogério Tiago Lobato ho Señór João Gonçalves ne'ebé maka asume knaar hanesan koordenadór ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál i Merkadoria Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. I hanesan ema Oekusi oan, ita-boot mós dala ruma hamutuk ho komunidade Oekusi sira. Esperansa saida maka komunidade Oekusi sira hakarak ho ba figura foun ba Prezidente Autoridade Rogério Lobato? Sin, ami nafatin optimista tanba Señór Rogério Tiago Lobato hanesan ema fundadór ba nasaun ida-ne'e, nia família mós uluk hanesan ema koñese ona iha Timor, tanba ne'e hanesan prezidente dahuluk iha Timor, tanba ne'e maka la iha dúvidas ba povu Oekusi ne'ebé maka oras daudaun simu ona novidades di'ak ba Señór Rogério Tiago Lobato ne'ebé maka sei asume nia knaar hodi nune'e dudu dezenvolvimentu iha Oekusi, tanba ne'e maka hanesan Oekusi oan sente orgullu no agradese ba Na'i Xefe Governu, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ho estrutura tomak liuliu iha Konsellu Ministru ne'ebé maka nomeia ona Señór Rogério Tiago Lobato ho Señór João Gonçalves atu lidera Oekusi ba futuru. I espera katak husi sira-nia lideransa ne'ebé maka iha bele hatutan obras lubuk ida ne'ebé maka funda husi ita-nia Estadu Timor-Leste atu nune'e lori progresu dezenvolvimentu ba rai doben Timor-Leste, espesialmente ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka governu presiza submete kandidatu KAK. Tuirmai MJ seidauk haruka funsionáriu ba liur, no ida tan maka Parlamentu Nasionál husu governu rekruta PNTL foun. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka governu presiza submete kandidatu KAK. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, hanesan ita hotu hatene no akompaña katak kuaze tinan ida nia laran, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e iha inserteza nia laran tanba la iha lideransa ida atu nune'e bele lidera instituisaun ida-ne'e, atu nune'e bele kontrola servisu Estadu nian, liuliu kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé maka la'o daudaun. Tanba ne'e maka iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál ne'ebá ne'e ita-nia reprezentante povu iha Uma Fukun sira husu para governu presiza submete lalais kandidatu KAK tanba durante ne'e ne'e iha diverjénsia polítika ne'ebé maka kria husi partidu boot rua maka partidu Fretilin ho partidu CNT, tanba ne'e maka atu hadi'a nasaun ida-ne'e husi korrupsaun no atu nune'e bele kontrola atividades governu nian liuliu kona-ba ezekusaun osan, presiza tebetebes Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun ne'ebé iha serteza nia laran atu nune'e tempu badak bele lori ona ema ne'e nia naran ba iha Parlamentu Nasionál atu nune'e bele hetan diskusaun nune'e bele ba iha votasaun nune'e eskolla ona ita-nia líder ida ne'ebé maka di'ak hodi nune'e bele kontrola estadu nia dezenvolvimentu iha rai doben ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina polítika nian, tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka atendimentu pasaporte hahú normál online semana oin. Tuirmai PLP preokupa reabilitasaun estrada iha suku Fatuhada. No ida tan maka komunidade la partisipa atividade limpeza hetan sansaun. No ikusliu Joaninha krime iha suku tenke koopera malu. I husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka atendimentu pasaporte hahú normál online semana oin. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, hanesan ita hotu hatene katak ita iha nasaun Timor-Leste ita lakon ema matenek di'ak ida potensiál tebes ba rai doben ida-ne'e maka ita-nia Ministru Justisa lakon vida tanba sofre korasaun. Tanba ne'e maka husi nia mate ohin, horiseik ka horibainrua ka hakoi ona, daudaun ne'e atendimentu estadu kontinua la'o, liuliu kona-ba atendimentu pasaporte ne'ebé maka hahú la'o normál ona iha ne'ebá. Só atendimentu pasaporte online maka sei adia fali ba semana oin tanba dala ruma sira sei prepara rekizitus balu ne'ebé maka presiza atu nune'e wainhira atende ita-nia kliente sira labele falla. I hanesan daudaun atendimentu pasaporte la'o ona tanba iha antes ne'e sira simu ona pasaporte ema ne'ebé maka bá atende sira-nia pasaporte ne'e kuaze 1000 e tal ne'ebé maka iha prosesu nia laran, sira-nia naran ne'e tama ona iha sistema, entaun sira atende uluk lai, fiar katak ho novidade ida-ne'e povu tomak bele hatene katak maski ita lakon aman di'ak ida maibé no fim atendimentu ba pasaporte iha Ministériu Justisa komesa la'o normál fali ona i mai ita kaer liman hamutuk atu lori prósperu ba rai doben ida-ne'e ba futuru. Oke, di'ak, ida-ne'e informasaun iha pájina Sidade, tuirmai ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka idade avansadu hanorin nafatin estudante. Tuirmai servisu rádiu tenke aprende lian inglés. Ida tan mak feto presiza esforsu an ho prinsípiu rasik, no ikusliu rekrutamentu bolsa kandidatu nakloke ba públiku. No mós iha ida tan mak estudante ensinu superiór tenke kualifika an. Husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka idade avansadu hanorin nafatin estudante. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, hanesan ita hotu hatene no akompaña katak idade normál ne'ebé maka atu fó esperansa no lori ba dezenvolvimentu iha setór públiku ne'e ne'e normalmente nia tenke idade ho 60, maibé na realidade iha nasaun Timor-Leste profesór sira ne'ebé maka idade avansadu ona 61 ba leten ne'e ne'e sira sei nafatin hanorin. Ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé maka ladún di'ak, tuir loos tempu ona ba ita-nia profesór sira ne'ebé maka idade avansadu ona tenke reforma ona atu nune'e bele substitui husi jerasaun foun ne'ebé maka ho kakutak foun no sira mós iha esperansa ne'ebé mak di'ak, substitui ona ita-nia manorin-na'in sira ne'ebé maka durante ne'e ne'e sira hanorin maibé sira idade avansadu ona. Tanba ne'e maka informasaun ne'ebé maka ami lekar iha pájina haat ho rubrika Edukasaun no Humaniora, ita fiar katak ita-nia governu Timor-Leste, liuliu Ministériu Edukasaun bele haree kestaun ida-ne'e atu nune'e bele kria ona sistema ida ke bele fó saida, oportunidade ba jerasaun foun sira atu nune'e bele substitui ona ita-nia profesór sira ne'ebé maka idade avansadu ona, sira merese ona atu be deskansa ona iha uma tanba sira-nia tempu ne'ebé maka sakrifika sira-nia an ba rai doben ida-ne'e ne'e, naruk tebetebes, to'o ita ukun an ona tinan 20 resin ona, maibé sira sei nafatin oferese sira-nia an atu nune'e dedika sira-nia an ba hanorin iha eskola sira-ne'e. Tanba ne'e maka fiar katak Ministériu Edukasaun bele konsidera informasaun ne'ebé maka publika ne'e atu nune'e bele kontrata fali ema ruma atu nune'e bele substitui sira i sira bele deskansa ona iha uma. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina edukasaun. Tuirmai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka lista funsionáriu kontratadu admitidu 229 entrega ona. No tuirmai ekipa verifika ona sasán Salimagu, no ikusliu governu tenke estabelese klínika iha aeroportu. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde maka lista funsionáriu kontratadu admitidu 229 entrega ona. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Oke, di'ak, ida-ne'e ne'e atu informa ba públiku sira liuliu iha parte ospitais sira ne'ebé maka durante ne'e kestiona kona-ba atendimentu ba pasiente sira dehan limitadu. Tanba ne'e maka esforsu husi governu liuhusi Ministériu Saúde nian konsege hasai vaga no konkorde iha ne'ebá ne'e, ema ne'ebé mak admitidu iha ne'ebá ne'e, kuaze 229 maka entrega ona, hodi nune'e bele sira bele hahú sira-nia knaar iha Hospital Nasionál Guido Valadares tanba ospitál hanesan fatin ida ne'ebé maka importante tebetebes atu nune'e salva ema nia vida moris. Hanesan ita hotu hatene no akompaña katak iha semana rua liubá, ema barak maka mate iha ospitál, ema kestiona iha ne'ebá katak funsionáriu ne'ebé maka servisu iha ne'ebá maka limitadu tanba kestaun kontratu remata. Tanba ne'e maka ho kontratu admitidu ho hamutuk 229 ne'e ne'e, fiar katak iha tempu badak sira bele sei hahú ona sira-nia servisu atu nune'e fó atendimentu ba ita-nia pasiente sira ne'ebé maka baixa iha ospitál ne'ebá. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina saúde, tuirmai ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun ida de'it kona-ba reseitas BTL ba kofre Estadu iha millaun ida resin. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e atu fó hanoin ba entidades tomak, liuliu novidades ne'ebé maka hasai husi BTL katak sira-nia rendimentu ne'ebé maka sira rekolla husi taxa B ne'ebé maka durante sira kanaliza ba ita-nia komunidade sira, maski iha balu maka kestiona katak la hetan B, maibé na verdade sira ne'ebé maka hetan B, sira konsege oferese osan millaun ida ba Estadu, fiar katak husi millaun ida ne'e, resin ida ne'e, povu iha nasaun Timor-Leste bele iha konsiénsia atu nune'e bele kuidadu bee, no mós tenke poupa bee tanba ema seluk mós presiza. Se ita uza kontadór ne'ebá maka ita gasta osan, entaun ita maka gasta ita-nia bee, entaun ita maka hakarak gasta ita-nia osan, atu nune'e fó prejuízu ba ita. Maibé se kuandu ita poupa bee, entaun ema seluk mós sei kontribui sira-nia osan ba Estadu liuhusi taxa ne'ebé maka rekolla husi BTL ne'ebé maka eziste iha tinan haat liubá. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina 3 ho nia rubrika desportu, iha ne'ebé desportu internasionál de'it. Ita kontinua ba pájina 8, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Rogério Lobato ganti Arsénio Bano pimpin RAEOA. I tuirmai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Pájina 10, jerál, iha ne'ebá iha informasaun balu ne'ebé sita husi ajénsia notisioza. Ita kontinua ba pájina maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.